Io. Sa vakaturaga saka i Nacobicibili, vua saka na gone turaga na Tui Nalawa. I Uluda, vua saka na gone turaga na Tui Navitilevu. Na korotubu ena loma ni vuvale vakagone. Lesilesi ni Bose ko Viti, na italatala qase ni Wasawasa Ra. Sa tiko tale ga oqo na minisita ni qito ka e toro tiko na itutu vaka acting. Sa tiko saka tale ga na masi ni vanua. Sa tiko tale ga na iliuliu ni bose. Kemuni saka na turaga, na marama saka ni noda tu yasana vakaturaga. Ni sa bula maleka. Sa ka dokai saka vei au me mai tiko saka na nomudou bose saka ni yasana ena siga saka nikua. Taumada, au na via vakavinavinakataka saka na eda bula vauci saka kina ena mataka saka nikua. Au via taura saka tale ga na gauna oqo meu na vakavinavinakataka saka na veikidavaki vakavanua kei na kena vosa sa tau. Matai saka ni ulutaga au na via vosa kina ena siga nikua, na veisa ena vakayagataki ni kaboni se na carbon trading. Vakavinavinaka vakalevu vei turaga chairman ni a gole yani ena macawa sa oti ka volai au wasei saka tiko vei koya na ka me baleta na carbon trading se na veisa ena vakayagataki ni kaboni. Nikua au na via vakadreta e tale tiko me vaka ni sa tiko na ituvatuva ni noda yasana ena veisa ena vakayagataki ni kaboni. Au sa vakavinavinakataka na valenivolavola ni yasana ni sa rawa ni lewena na makete vou ni voluntary carbon trading. Sa tauri rawa ni ratou sa solia na nodratou veivakadonui e 20 na mata ena loma saka ni nodatou yasana vakaturaga. Oqo me lai qaravi saka kina na veitalanoa ena loma ni nodratou dui tikina. Au sa vakavinavinakataka saka vakalevu na iliuliu ni matabose kei kemudou na dau ni vakasama ena Green Environment Services ni lai vakarogotaki e sa kina na tabana saka ni ena draki veisau na veika o dou e sa saga saka tiko. Nikua me vaka au na vakaraitaka vei iratou na matailawalawa ratou gole yani ena valenivolavola ena macawa sa oti, na lawa tu saka ni draki veisau se vakavoui e saka tiko ena gauna oqo. Ia ena sega saka ni tarova na sasaga me baleta na voluntary carbon trading markets. Na matanitu, na nomuni matanitu sa lako saka tiko na gauna oqo. Ena tokona saka tiko na sasaga vaka oqo. Ni vaka e dua na ituvatuva e yaga raraba saka vei keda. Ka sa dede na noda sega tu ni rogoci na noda, na domoda na lewe ni vanua ena veimatanitu sa oti. Au sa vakamasu saka tiko vei kedatou, vakabibi na valenivolavola ni yasana, etou sa na tosoya saka tiko yani na veivakatorocaketaki saka oqo. So era na nanuma me ra vakacacana na sasaga vinaka oqo. Kau vakabauta ni sa dua na sasaga vinaka. Na vueti saka ni noda bula vakailavo. Ni sa na rogoca saka tiko beka na turaga ni nodatou yasana vakaturaga. Ni sa mai vakayacori saka tiko na bose levu vakaturaga. Dua na ka era duavata saka tiko kina o ira na turaga, sa i koya na noda vueti na iTaukei ena rawa ka vakailavo kei na bibi ni kena vaqaqacotaki na noda bula saka vakavanua. Au vakaraitaka saka tiko ni dua na vanua e vakauqeta saka tiko na matanitu na noda vakaitavitaki keda ena bisinisi. Au na via vakavinavinakataka saka tiko na nodatou yasana vakaturaga ena kena sa tekivutaki saka tiko na sasaga ni vakavure bisinisi. Au na via vakabibitaka ni sa dodonu meda kila saka tiko na yaga ni kena vakamatuataki na kena maroroi saka tiko na ilavo ena noda veivuvale se noda veikorokoro. Keda sa via saga na lako ena bisinisi, sa na yaga toka meda na vakamatautaka na kena maroroi saka tiko na ilavo. Ka meda nanuma saka tale tiko ga na bisinisi. Sega saka na kakana. Ena yaga, ena cakacaka vakavoleka na matanitu, na vanua, na lotu, me rawa ni rabailevu na vanua e tara na noda vakatorocaketaki na iTaukei. Ia me na vuki, me talevi tiko na sasaga saka. Na vuli e dua tale ga na vanua sa vakaukauwataka saka tiko na matanitu vei keda. Kau sa vinakata me na vakaukauwataki tiko na kena vunautaki saka tiko yani na veivanua vakasaqarai kina na nodatou na veiyasana, nodatou yasana saka vakaturaga o Ra. Sa na vinakati vakalevu na gone me ra vuli, me ra veisosomitaki vei keda na veisiga sa tu e matada. E so na bolebole da sa donuya saka tiko na gauna saka oqo. Na matanitu sa vakauqeta saka tiko vakaukauwa na kena vakataki saka tiko vakavinaka na qele, vaka era vosa saka tiko kina na italatala qase na mataka saka nikua. Dua na ka na kena bolei saka tiko na sau levu saka ni kakana ena noda veikoro saka vavalagi. Sau ni dalo sa yacova saka tu yani 60 na dola. Sau ni tavioka 100 saka na dola, dua na taga. Sa bolei saka tiko kina o keda eda tu saka tu na noda veikoro ena taudaku ni veikoro vavalagi, na kena sagai me vakaukauwataki tale na teitei vei ira saka na noda cauravou, me rawa ni ra vakania saka yani na veikoro saka vavalagi, me na kena sagai me valuti na sau levu ni kakana. Keimami sa vakila saka tiko na tiko na noda veikoro vavalagi. Dua saka na itei dau tu, itei saka tu vakalevu ena noda tu yasana vakaturaga na koko. Ena gauna saka oqo, dua saka tu na leqa e taura tu na, e tara tu na noda vuravura, ni sa sega tu na koko. E sa leqa na supply, me da ra dau tukuna ena turaga ni valagi, na supply ni koko ena vuravura sa lailai. Sa vakaukauwataki mai na lawa ni kena maroroi na veikau, sa sega ni levu na vanua era sa tei koko. Au vakabauta vei kedatou na yasana saka o Ra, donu me tou na vakauqeta tale eso na vanua sa tei tiko kina na koko, me ra na samaki tale, baleta na makete e sa tu saka. Dua na turaga saka ko dau caka chocolate tiko na noda vanua, na turaga ni Japani. E tukuni vei au na macawa sa oti ni sa voli koko tale mai Japani, ni sa sega ni dua na koko e sa volia saka tiko e noda vanua, ni vaka ni sa sega saka tiko na koko. Au sa bolei keda saka tiko kina na noda tou vanua saka vakaturaga, na kena Vakaukauwataki saka tiko na kena tei saka tiko oqo na itei oqo na koko. Au sa veitataunakitaka saka tiko, veitataunakitaka tiko yani vei keda e dua na ka e sa bolei saka tiko kina na noda vanua saka na gauna oqo, na waigaga saka ni veivakamatenitaki. Sa vakadinadinataki saka tiko na yabaki oqo e levu saka na kisi kena sa laurai saka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Ena vica na siga sa oti, eda vakadinadinataka ni kena laurai e vica na pakete ni waigaga ni veivakamatenitaki mai na dua na baravi me Yasawa. Sa curumi saka tiko yani na noda veikorokoro na waigaga vaka na maruana. Sa laurai saka tale tiko ga na noda veikoro na methamphetamine se ice kei na cocaine. Sa dodonu saka meda yadrava saka na tikina oqo. Vei kemuni saka na veiliutaki na noda koro, na qasenivunua, vei kemuni saka na lewe ni koro, e dodonu meda vakadreta na bibi ni vuvale. Vuvale yavu tudei ni noda koro. Kemada ena vakavulici ira na noda gone me ra kua saka tiko ni vagataka na waigaga ni vakamatenitaki, ka sa vakaleqa tu e dua na wase levu ni gone iTaukei ena gauna saka oqo. Mai tinia, au sa vakavinavinaka vakalevu vua na turaga talatala, nona wasea saka tiko na vosa ni Kalou na mataka nikua me baleta noda vision. Me tiko na noda vision, me tiko na noda tatadra, ka me tevu, me takisaki mai na noda veikoro, noda veikoro me dodonu me tiko na noda plan. Cava me tou na rawata na yabaki oqo. Au dau cakacaka tu e liu e dua na vanua, keitou cakacaka mai na vanua o Yatoga Matanisiga. Keitou sa qai lako wavoki me caka wavoki na nodra ituvatuva na veikorokoro. Ke qai da lako yani na veikorokoro sa kabi tu ena nodra lalaga ni hall. Oqo na ka keitou vinakata me keitou na vakayacora neitou tatadra na yabaki va oqo. Me qai lako yani o ira na vakalesilesi ni matanitu, sa ra raica tu o ira ya. Ka me kua tale ni dua na ka vou me ra tukuna yani. Oqo na ka keimami sa veivosakitaka, keimami sa duavata saka kina na koro. Oqo me neitou tuvatuva ena noda tou koro. Sa qai lako na tikina, na veituvatuva ni veikorokoro ga ya. Sa ra qai vasokomuni vata, sa qai lako ya me lai nodratou ituvatuva na tikina, vasokomuni vata ya sa lai tuvatuva sara tu ni yasana. Ena koro saka kece mai na Toga Matanisiga, gauna oqo e sa tu sara na tuvatuva. Sa qai tu o ira na veimatanitu, sa ra qai era makutu tale ga na lai soli lako yani baleta ni sa tu na nodra veituvatuva ena veikorokoro. Kau sa bolei kedatou sa tiko ena nodatou yasana vakaturaga na kena vakaukauwataki na noda tuvana tiko vakaituvatuva na noda veikoro, vata ga kina veitikina, ka vaka saka tale kina na nodatou yasana vakaturaga saka. Sa vakavinavinakataka saka tale vakalevu na veisureti e yaco yani vei au, meu ena veivosa saka tiko na mataka nikua, ka sa ka ni marau saka vei au meu mai dolava saka na nodatou bose saka ni yasana o Ra ena mataka saka nikua. Vinaka saka vakalevu.